y toda la gente que me ha acompañado por 40 años y la gente que me ha acompañado nada más y nada menos que la gente que me ha acompañado nada más y nada menos que por 38 años cuando llegué por primera vez al Estado de México. Aquí iniciamos esta noche maravillosa. Me van a ayudar como lo hacemos y lo hemos hecho siempre que nos reunimos aquí en el Estado de México. Siempre decimos los de aquí enfrente, los de aquí enfrente. La manos arriba, vamos arriba.
Bye.